Assalamualaikum, artinya, selamatlah kamu, wahai saudara. Warahmatullah, dan mendapat rahmat Allah. Apa itu rahmat? Ada nama Allah 199. Di antaranya ada Ar-Rahman dan ada Ar-Rahim. Kalau kedua itu disatukan, Ar-Rahman, Ar-Rahim, itulah rahmat. Dan apa rahmat itu? Rahmat itu adalah sorga. Kemudian, wabarakatuh, dan berkahnya Allah. Apakah bukan itu yang kita cari dalam hidup ini bagi orang yang beriman? Pertama, selamat, selamat rumah tangga, selamat beragama, selamat bermenantu, selamat bermasyarakat, selamat berbangsa dan bernegara. Yang kedua, rahmat. Di dunia juga ada sorga. Apa itu? Ketenangan batin. Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalbi. Tidak dinamakan kaya lantaran banyak harta, tapi kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Kalau hati kita itu yang kaya, berarti kita telah meraih surga dunia. Sesudah itu, bapak-bapak kaum muslimin, kita puji Allah yang pagi ini dengan rahmat hujan kita sejuk. Ya kan? Ini hujan ini bukan sembarang hujan. Ari nan hujan, hujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki bukik Kue Bolu, manurun bancah raga-raga. Talayang pandang bakeh haji, tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang. Taserak piluru ondeh-ondeh, mangabuik asok sagun-sagun. Tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang. Bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi. Duduak manangih sarikayo, bangkalai ambo nan ka manyudahan. Yang kita hormati Bapak Gubernur yang diwakili oleh Bapak Asisten yang telah memberikan pengarahan kepada kita. Yang kita hormati, kan Allah, saya sampai ke sini sudah dua trip. Dulu juga sudah, tapi sekarang datang lagi beliau. Dan saya selamat tiba di sini. Yang dihormati Bapak Pengurus Masjid Babul Hidayah. Iya Babul Hidayah, ya? Babul Hidayah, pintu petunjuk. Mudah-mudahan kita semuanya selalu dapat hidayah dari Allah. Yang dihormati niniak mamak, nan baurek limbago matan, babatang cakam ka tanah, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Kalau kita uraikan satu per satu, baurek limbago matan. Urang yang kan jadi niniak mamak memimpin kamanakan itu, akidahnya kuat. Indak kuniang dek kunik, indak lamak di santan. Ya kan? Apa maksudnya? Dia tak mudah berubah pendirian. Kalau dalam politik, boleh berubah pendirian agar kito duduak. Ndak tapiliah awak jadi anggota DPR dek Golkar, pindah ka PDIP. Ndak dapek lo tapiliah sinan, pindah ka Gerindra. 5 tahun, 5 tahun. Ndak dapek lo tapiliah sinan, pindah ka PAN. Ndak dapek lo pindah ka Nasdem. Ndak dapek lo pindah ka PKS. Yang jelas, kita mempunyai kompetensi, kita berhak untuk mengajukan diri di partai mana pun juga. Ya kan? Tu buliah. Tapi dalam akidah ndak buliah. Dalam berpolitik boleh saja. Dima awak ka duduak tu namonyo politik tupai. Dima dahan nan ka babuah, awak malompek ka sinan. Biaso tu. Ado nan takajuik ambo tadi, Pak Gubernur kan ndak bisa datang. Madiri alek Pak Jokowi, anaknyo manikah. Tapi Pak Asisten tasabuik di liau, malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Ambo nan takuik kok maningga marapulai. Nan malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah tu itunyo. Mudah-mudahan salamaik si alek Pak Jokowi. Amin. Amin ya Rabbal alamin. Sudah tu mudah-mudahan gapuak liau dari nan biaso. Kito doaan presiden awak gapuak. Lai sehat sia, Bapak, Ibu-ibu? Sia nan mempertemukan kita ini? Allah. Iya kan? Selama ini saya yakin Bapak Ibu ini sudah menonton saya di video. Tapi apa bedanya menonton wirid di video dan datang pagi ini hujan lagi? Ya kan? Kalau di video itu ndak masuk apa yang dikatakan Rasulullah. Tapi kalau ke masjid ini, itu masuk apa yang dikatakan Rasulullah. Pertama apa? Siapa yang duduk mendatangi majelis ilmu, majelis taklim, majelis menghafal Al-Quran, majelis wirid pengajian, majelis memajukan Islam, jihad fisabilillah, akan dipermudah oleh Allah jalannya ke surga. Amin. Ya Allah, mudah-mudahan semakin mudah perjalanan kita ke surga. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, semenjak kita turun dari rumah tadi, sampai nanti kita tiba di rumah lagi, majelis ini dan ustadznya yang datang dari Padang didoakan oleh ribuan malaikat. Ndak sorang doh, Pak. Malaikat maut kan mancabuik angok karajonyo tu, ah. Tapi urang nan duduak di musajik ko nyo doaan. Mulainyo pabilo? Sajak dari turun janjang tadi. Sampai tibo lo di rumah ko, ado urang batanyo, "Lai ndak panek nyo jo Ustaz salamo tu nyo mandoa?" Malaikat ndak ada letih. Kenapa? Dia ndak punya nafsu. Iya kan? Para jemaah, kok sato lah malaikat duduak di majelis ilmu kini ko pagi ko, nyo ndak ado nan mangantuak tu. Sabab nyo ndak punyo nafsu. Kalau urang sabanta mandanga kaji, urang nyo itu sajo. Labiah-labiah Haji Joni ko. Kalau lah mangaji sudah Isya, nyo lalok ka oto lai. Ya kan? Ah, malaikat tidak. Ya kan? Jadi, ndak bosan-bosan dia mendoakan kita. Sampai kapan? Sampai kita tiba pula di tangga rumah kita nanti. Berapa itu? Berapa lamanya itu? Siapa yang paling dulu datang ke sini tadi? Ya kan? Cuma ado lo nan tak dapek doa. Ha, jadi hati-hatilah. Awak nan hadir kini ko, ndak dapek doa tu dari malaikat tu. Siapa? Orang yang banyak utang, ndak mampu mambayia-bayia. Kalau ado nan model itu, pulang sajo lai. Ndak dapek doa dari malaikat. Tapi kalau ado rencana mambayia, lai baniaik baiak, dapek yo. Kan banyak urang bautang ko ndak ado niaik baiak untuak mambayia doh. Nasi lamak nyo sangko katan mautang lamak mambayia anggan. Iya kan? Itu bukan orang biasa saja. Pengusaha juga ada yang seperti itu. Iya kan? Sehingga terjadi kredit macet. Nan katonyo isi tokonyo, isi ikonyo, lai inyo sajo punyo. Kiro barutang sajo. Iya kan? Di zaman Rasulullah, orang yang terkait dengan utang ini, Nabi lalu. "Rasul, ko ado urang maningga, tolong salatan." "Lai ado pamilinyo?" kato Nabi. "Lai." Babisiak Nabi ka pamilinyo ko, supayo urang lain jan tahu. Ternyata yang ditanya Nabi itu, iko almarhum nan ka disalatan ko, ado ndak barutang? Kecek pamilinyo ado. Ah, kalau bitu ambo ndak sato salat. Coba bayangkan, Pak. Orang Islam yang taat beribadah, kesalahannya hanya satu, ndak bayar utang. Ndak amuah Nabi manyalatkan, Pak. Coba bayangkan itu. Jadi, kalau ado nan bautang, baniaik baiaklah mambayia. Sudah utang tu kan jo ansuran, ndak bisa sekaligus. Ustaz mangecek se, ustaz indak ado bautang lai. Pi dulu lah habis. Ado. Ambo 34 tahun karajo, Pak. Indak dapek maungguakan pitih untuak mambali tanah dan mambuek rumah sorang. Karano ambo karyawan ketek, masuak jo ijazah SD. Jadi pangkek tu ndak kunjuang naiak. Samo jo langkitang bajalan, basinsuik je tu. Kemudian dek pangkek tu randah, rumah tahap satu dibangun di Indaruang, alun dapek ambo. Rumah tahap duo alun buliah. Rumah tahap tigo alun ado jatah. Rumah tahun ampek indak bisa. Bab itu, pangkek Ristawardi randah. Gaji ketek biko ndak tabayia je. Rupo tahap limo, kriterianyo ndak pangkek tinggi lai. Aduh, anak banyak. Anak ambo lah ampek dalam paruik, ado lecek lai. Ah, dapek ambo rumah lai. Alhamdulillah, dibantu dek perusahaan, saparo DP-nyo. Nan malunasi ambo 3,5 juta lai salamo 15 tahun. Sari tu, Pak, ambo ndak tahu rumah kredit ko itu babungo. Babungo riba, badoso. Dulu tu alun tahu ambo. Akhirnyo ambo batobat se lai. Ya Allah, kalau batobat awak, tamasuak Ustaz Samad manarangkan, awak dulu terlibat riba, kini awak minta ampun, nan hasil riba awak, nan lah awak minta ampun tu diridai oleh Allah. Iya kan? Ah, sajak tu ndak ado ambo bautang. Cuma rumah tu ketek, sesuai jo gaji ambo ka dipotong. Namonyo rumah BTN, bangunan tidak normal. Tapi alah mah, alahnyo. Indak mangontrak rumah awak tiok tahun lai. Tahun abih awak bapikia, tahun abih awak bapikia. Kontrak rumah ko, urang ko banyak kaum muslimin yang lintah darat. Satiok tahun nyo naiakan, gaji indak naiak. Nan ka panjang tu lah umuanyo. Ah, jadi orang yang berutang tidak ada rencana membayar, walaupun sekarang dia standby di masjid, dia ndak akan dapat doa malaikat tadi. Kalau ndak ado nan situ doh. Kalau ndak ado, pulang se lai, bawa se nasi ciek. Jan main-main jo utang ko, Pak. Jan dianggap di akhirat nanti, Pak, balanggu mangabek urang barutang nan tak mambayia tu di mahsyar, balanggunyo gadang dari balanggu pangabek si Sambo. Labiah kuaik dari itu balanggunyo. Baitu se tangan ka lakang. Jadi sia nan lalu tahu urang, "Ah, ko paja ko ndak mambayia utang." Karano tangannyo tabalanggu ka balakang. Jadi kalau ado apak bautang kopi ke satangah, apak anggap enteng se kan. Minum di lapau kopi satangah lah. Beko bayia yo. Tu ndak ado apak bayia-bayia doh. Kana-kana lah baliak. Lai tadanga dek apak tu. Iyo. Tapi itu utang yang dianggap enteng. Iya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, itulah kelebihan kita datang wirid ke masjid. Ndak baranti-ranti malaikat mandoaan awak. Ba mangko ndak panek malaikat tu, nyo ndak punyo nafsu. Ada malaikat yang diciptakan oleh Allah dari dulu, nyo memikul aras. Aras tu nyo pikul lah. Ndak ado pernah maaduah tu doh, barek aras ko, ya Allah. Nan lain lo lalai. Ndak ada. Karena dia ndak punya Nafsu. Kalau punyo nafsu malaikat ko awak nan kacau, Pak. Nyo banyak dari awak. Pangko banyak dari awak. Malaikat mancatat doso jo pahalo sajo, Pak. Bara penduduk dunia kini? Diperkirakan 7 miliar kali duo. Bara banyak malaikat? 14 miliar. Sato lo nyo mambuek baliho untuak pilkada, ndak dapek, Pak. Iyolah, nyo banyak dari awak. Untuang sajo nyo ndak punyo nafsu. Allah tu yo pangasiah, Pak. Jadi dima-dimanyo bamanuanglah awak, iyo pangasiah Allah ko, iyo. Malaikat tu se nyo agiah nafsu, Pak, ndak dapek jatah, Pak. Tantu nan rancak-rancak padusi nyo piliah sajo dek malaikat tu. Ya kan? Ndak dapek awak. Wah, di ibu tu. Ha, ini kaum. Lah, yang ketiga, kita dibanggakan oleh Allah. Caliaklah tu malaikat, ha. Kalian taat, kalian ndak punyo nafsu. Manusia tu taat, coba kamu lihat. Ujan hari, datang nyo baonda, bajalan, baoto, karano datang ustaz mangunjuang inyo dari Padang. Ndak tantu hari ujan dinyo doh, datang. Iya kan? Salah satu nan manarik di urang nan datang tu, makanan. Tadi Pak Asisten mangecekan, Ustaz Samad mangatokan, dakwah-dakwah ko mulainyo dari dulunyo jamuan makan. Nah, ko carito ambo ciek yo. Ado Musajik Raya Pasa Gadang namonyo di Padang. Ambo kutiko agak mudo dulu, tahun 80-an, kan jo motor se painyo. Ya kan? Nah, ambo ketek-ketek tu. Alah agak satahun ambo wirid di musajik tu, makin ilang jo jamaah. Tingga batigo se nan padusi lai, tengkak lo ciek. Anyo duduak mandanga kaji tu basanda di tonggak, ambo nyo balakangi tu, nyo salai ubek rangik ciek sorang. Ndak basamangat ambo wirid tu, Pak. Ambo mandanga anak ambo Ustaz Samad wirid tu, baa mangko basamangat nyo wirid. Jamaahnyo banyak. Jadi jamaah banyak ko mampangaruhi ka panyampaian ustaz. Iya kan? Cubolah jamaah datang batigo, duduak sinan ciek, siko ciek. Anyo lalok sadonyo. Indak ado nan ka dikecekan ustaz tu, bara nan ka oratornyo. Jadi Ustaz Samad tu mangko batali aia se muncuangnyo, jamaahnyo rami. Tapi pernah di Kapua Sembilan nan disampaikan Pak Asisten tadi, panitia ndak siap, mik-mik lah usang, ndak apo, ndak bisa mandanga urang, nyo pai se lai. Panitia tidak siap. Ya kan? Jadi kalau pengeras suara ko nan baulah, ya kan? Ndak tadanga di jamaah lakang. Kini batanyo ambo ka ibu lu. Ambo panek maariak-ariak, lai tadanga ka lakang? Ha, lai. Ya kan? Harus sesensi tiru tanyoan di Masjidil Haram ko di ma bali sound system ko, guys. Ko ado nan pai umrah tanyoan sinan. Ambo kaum muslimin, jan lai ka mandanguik-danguik mik di Masjidil Haram tu. Kan masajik tu gadang tu. Duduak awak paliang di lakang, di lua lo lai. Tapi bantuak dakek awak imam tu. Ndak ado mandanguik-danguik saketek je. Tu nan paliang maha tu. Jadi kok pai pangurus musajik Babul Hidayah ko, tanyo di Makkah tu. Iya kan? Di ma babali sound system sarancak ko nah. Iya kan? Atu. Jadi komunikasi tu kalau nyampainyo jaleh di urang. Kalau indak, samo jo si bisu barasian. Ya kan? Ah, kaji ustaz tadi, mik indak rancak doh, ambo lalok se lakang lai. Ndak tadanga ka lakang. Ya kan? Jadi, kecek ambo ka Pak Pangurus, "Pak, ambo datang dari Limo Manih, 16 kilo ka Pasa Gadang ko, jamaah ambo di iko, ambo istirahat dulu yo, Pak." Jadi, ndak sampai satahun doh, Pak, 9 bulan nyo ditelepon ambo baliak. "Ustaz, jadwal Ustaz Sari ndak kami ganti jo ustaz lain doh, datanglah baliak, musajik lah rami." Iya kan? Iyo datang, iyo rami ambo, Pak. Kironyo pangurus ko batuka, ketuanyo urang kayo. Nyo japuiklah jamaah ko jo bis kota. Nah. Ka Nipah, ka Berok, ka Muaro, ka sabarang Pagalangan, ka sabarang Padang, ka Gantiang, iyo pun. Iya kan? Sudah salat Isya, anak buahnyo manganangahan nasi goreng tigo sambanyo, talua dadar dan talua mato sapi, rabu. Batambah lo jo sorbat talua. Alah rami surang sudah tu. Iya kan? Jadi makanan satiok wirid ko jan tingga. Tadanga di ambo mandabiah jawi siko, iyo tu? Iyo. Lai jadi mandabiah? Ndak datang Pak Gubernur, jawi ndak didabiah lo. Kok mati se jawi tu, kok. Datang ndak datang Pak Gubernur, nan jawi ko didabiah. Iya kan? Dibuek gulai jawi. Awak harus banyak basangko baiak. Memang pejabat tu, inyo anak buah lo di induak samangnyo. Kapan diimbau nyo datang, ndak bisa. Maka kita mudah-mudahan beliau itu, para jemaah yang terhormat, dengan kepatuhannya, kemudian awak disayangi provinsi awak ko di urang nan labiah tinggi, banyak dapek bantuan nanti. Amin. Ya Rabb. Kaum muslimin, nan katigo, awak datang ka surau ko ndak mandanga di YouTube se, malaikat mambanggakan. Iya kan? Dibanggakannya oleh Allah kepada malaikat. Lihat ini, orang Pakanbaru, orang Rokan Hulu. Mereka berbondong-bondong, tumpah ruah datang ke masjid. Yang akan jadi kajian kita pagi ini, saya terkesan imam kita tadi membaca surat Al-Baqarah ayat 153 sampai 157. Rasonyo jo kaadaan nagari awak kini, cocok na ayat tu diulang-ulang. Pertamo, yang dipanggil ndak sembarang urang, Pak. Ya ayyuhalladzina amanu. Kalau kito ko yakin ambo, awak baiman sadonyo. Kalau ada panggilan Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," itu ndak tangguang-tangguang masalah nan ka diadoi. Sebab orang beriman akan diuji. Amanu tu fi'il madi secara jamak. Ya kan? Wahai orang-orang yang telah beriman. Minta tolonglah kamu kepada Allah dengan sabar dan salat. Kenapa dikaitkan kata-kata salat dengan kata-kata sabar? Karena salat itu berat, kata Allah, "Wa innaha lakabirah illa 'alal khashi'in." Berat salat itu kecuali bagi orang yang khusyuk. Urang yang khusyuk, Pak, apo se ayat nyo baco di imam panjangnyo, nyo ndak ado berang. Labiah-labiah kalau tahu nyo arti ayat, malah bisa manangih. Iya kan? Urang nan mambarunguik-barunguik ka imam tu, Pak, ndak tantu dinyo ayat tu artinyo. Ko imam kalera mah panjang na ayat nyo baco, awak ka pai karajo ka lai. Iya kan? Karena dia ndak tahu. Tapi kalau tahu kita arti ayat, kita bersyukur. Ayat yang dibaca imam itu. Ambo manangih tadi mah, Pak. Tajadi bana di negara kito itu kini, musibah-musibah itu. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Ya kan? Apa yang pertama musibah yang belum putus di negeri kita ini? Rasa ketakutan. Saudara kita yang di Cianjur kini itu, alah hilang traumanyo? Alun. Ya kan? Hancur. Rumah ibadah juga hancur. Di Sumatera Barat, Pak, 2,5 ton randang dikirim ke sinan. Lah dikirim. Ya kan? Karena ketua Lembaga Kerapatan Adat Alam Minangkabau-nyo kini Bapak Wali Kota Padang dulu, Haji Fauzi Bahar, Datuak Rajo Nan Sati. Ya kan? Dia sudah dikenal oleh masyarakat. masyarakat. Ndak lamo doh, Pak, 2,5 ton randang. Ha, urang Rokan Ulu nan dikirim ka sinan. Nagari awak ndak Cianjur tu? Iyo. Awak iyo-iyo lah awak. A nan patuik dikirim ka sinan. Lai ka namo pakaian, kirim. Pokoknyo sato manyumbang. A namonyo tu rusuah samo dibujuak, tangih samo diantoan, luko ditaweh, damam ditawa. Tandanya kita seperti dua tangan. Nabi kan menyuruh begitu kita ini. "Kun kal yadain, wala takun kal ainain." Hendaklah kamu itu seperti dua tangan, jangan seperti dua mata. Tangan ambo ko lah bara umuanyo kio, Bu? Saumua ambo lo. Karano nyo sarangkek lahia ko. Ndak ado kaki lahia satahun tu, satahun sudah tu, tangan satahun sudah tu, kapalo ndak ado. Bapak Ibu, setahu saya, sudah 70 tahun tangan saya ini ndak pernah berkelahi. Ya kan? Sakik-sakik tangan nan kida ko nyo uruik suri tangan nan suo. Ndak ado nyo minta tolong kan. Ha. Cincin, jam tangan nan kida ko mamakai. Ko batu diagiah dek urang kayo sudah di Lampuang. Namonyo rubi. Katonyo batu ko sajo 5 juta bali. Rubi. Nyo agiah sagalonyo. Ka rancak awak jadi ustaz tu. Sabab ambo mancuritoan baa urang gaek kutiko iduik tu, urang gaek lah mati, ndak sobok-sobok jo awak lai. Ruponyo model itu lo, tabik tanginyo. Sudah wirid nyo agiah sakali, Injil. Ya kan? Jadi musibah itu manimpo awak sadonyo nan dibaco imam tadi. Pertama, rasa takut. Anak banyak, alun tamaik sekolah, nan sorang lai ka balaki, biaya catering maha, tenda maha. Anak ko mintak lo organ tunggal. Bara pitih ka disadiokan. Dana saketeknyo, nyo iyo nak baralek jo anak. Timbul rasa khawatir. Iya kan? Nan ka dibali sagalo maha. Urang India kan bangga jo Taj Mahalnyo. Jo bangga ka awak. Taj Mahal. Di Indonesia ko minyak mahal. Ya kan? Bareh mahal. Nan ka dibali ma nan lain mahal. Alih biaso-biaso sajo. Di India Taj Mahal sajo, lah mangaduan. Jawab sagalo mahal. Ajo itu jo, bapak-bapak kaum muslimin, para jemaah. Urang nan basalah, kasalahannyo ketek, hukumannyo barek. Jadi, undang-undang di nagari awak ko samo jo banang lawah. Lawah tu mangkonyo rantang banangnyo untuak a tu, Pak? Untuk manjarek mangsa. Apa yang bisa terjerat di sana? Ya, makhluk yang halus. Nyamuk bisa, tapi kalau kumbang lalu ka banang lawah tu, Pak, jo lawah-lawah tu larinyo. Ya kan? Banang tu putuih sado. Ya kan? Aco itu jo produk hukum di nagari awak. Samo jo jariang lawah jo. Nan ketek tasangkuik, nan gadang lapeh. Ya kan? Aka manga awak saba sajo. Ya kan? Lai takana Marsinah. Anaknyo cilok. Nah. Kaum muslimin, para jamaah, si Masiku sampai kini baandokan. Ndak basusu. Kama urang tu ka lari? Sabananyo, dilinduangi. Ini bapak-bapak ini. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Ado ndak nan urang Payokumbuah? Baa ko lah lai nagari kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dokter maubek lah damam pulo. Dokter nan tukang ubek tu bana nan lah damam. Ado curito patang ciek. Kasihan nan mancuritoan tu. Urang ko jolongnyo jadi bidan. Lakunyo jadi bidan, banyak urang barubek. Sudah tambah sekolah jadi dokter, jadi dokter spesialis. Sudah tu pai nyo umrah ka Makkah. Ya kan, nan biasonyo ndak mau manutuik aurat. Pulang dari Makkah tu kliniknyo nyo tutuik, nyo tuka jo manjua gas. Tu batanyo urang, nyo dokter laku jadi dokter, banyak urang barubek ka nyo. Rupo di rumah sakik, katonyo ko, antah sadonyo jitu antah ndak. Panyakik urang ko ditambah-tambah, Pak, supayo banyaknyo tabayia barubek. Itu kabanyakan karajo dokter ko. Kok ado nan dokter, ubahlah parangai. Itu inyo nan mangecek sarupo itu. Jadi balawanan setelah ambo pai umrah, ambo danga-danga pangajian. Baitu jo sarupo covid patang. Supayo dapek dana urang ndak mati covid, di covid kan. Coba bayangan, Pak, itu karajo urang. Awak ndak manyabuik pribadi urang, sacaro umum ndak ado urang nan tak tahu tu doh. Sahinggo ambo mangaji ka Jakarta, patang ko kan diberlakukan PPKM baliak. Ndak nyo dangan urang lai, Pak. Ya kan? Di urang PSBB itu ndak itu artinyo kini lai doh. Ya kan? PSBB itu artinyo di urang lai palaminan siap, baralek batal. Sabab itu anak daro lari. Itu artinyo. Jadi banyak mafia-mafia ko, Pak. Itu manjadikan kito sabagai urang ketek susah. Jadi, a nan dikecek Allah tu basuo di nagari kini, Pak. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf." Itu cameh, Pak. "Wal ju'." Iya kan? Sarupo ambo ko, Pak. Syukur, batua. Jadi mubalig. Banyak nikmat ambo tarimo. Makan kama sajo bawa urang makan alamak. Patang anak ambo ko nyo bawa makan ikan panggang. Ah, namonyo patang kadainyo. Nyo tasuruak se tampek tu nyo. Ini cari lah. Ah, ikan makan Nabila. Ha. Kecek ambo lah ka tangah ikan tu, ko untuak batigo sikua tu. Kiro ndak ado ciek sorang sikua tu. Ya Allah, tapaso nasi saketek se ambo makan lai. Sabab ikan tu ga, kalau banyak lo nasi ikan gadang nak talok tagak dek ambo. Ini. Ah, orang yang ju' itu bajalan-jalan lah, Pak, ka Afrika, jan di Rokan Hulu. Di sana, Pak, banyak orang ndak makan sekarang. Jangankan untuk mandi, air untuk diminum saja nggak ada. Iko awak duduak se mandanga kaji, nyo agiah jo urang aia aqua. Kok ustaz ndak baa doh nyo mangecek. Iko oto mogok ko diagiah jo aia. Tapi itulah eloknyo urang awak ko, Pak. Adaik tamu dibawo naiak, adaik alek dibawo duduak. Sabalun alek bararak tibo, tamu bararak datang. Sarok di laman lah disapu, dinanti jo pintu nan tabuka, diagiah aia nan sagaleh. Ya kan? Sabab kecek anak ambo Ustaz Samad, sidakah aia ko nan paliang gadang pahalo. Nah. Tapi ndak aia iko sajo, pai apak ka pasantren, di pasantren tu lai nan tahu, Pak, nan tahu, Pak. Banyak anak pasantren tu dikada, Pak. Dikada, kata-kata ko. Ba mangko co itu, murik tu ribuan, sumua tampek mandi saketek, nan mandi kudian ndak jadi mandi lai, ndak dapek ah. Apak nan kayo-kayo di Rokan Ulu ko pai ka pasantren tu. Tanyoan bara sumua bor paralu siko. Tu kan aia nan ka kalua tu. Kalau aia iko, sajo ambo talok lah basadakah. Iya kan? Ah, tanyoan di pasantren tu. Bara sumua bor. Misalnyo 100 unit keceknyo. Ah, bara aia nan ka kalua tu. Indak anak pasantren tu sajo nan bisa mandi lai. Tamu-tamu nan mancaliak anaknyo sakolah ka sinan, cukuik mandi sagalo macam. Atau mangko sidakah aia tu, ga? Ya. Di apak nan karajo di PDAM, ya kan? Tu gadangnyo palo apak, bapak, maurus aia untuak urang banyak. Tapi jan aia karuah jo. Aia barasiah ko malah aia se. Ya kan? Bapak-bapak dan ibu-ibu, sudah apo lai? Di nagari awak ko lai cukuik juo. Ka lai makan jo ibu-ibu di Rokan Hulu ko? Lai, di Afrika ndak tangguang doh, Pak. Lah tarjadi busung lapar. Kito mintak ka Allah jan tajadi di nagari awak. Sabab nagari awak ko batu dan tongkat jadi tanaman. Batu dan tongkat jadi tanaman tu ado parancih, Bapak. Parancih tu kan batangnyo nan ditanam. Tapi dek subur tanah di nagari awak ko, anyo iduik, badaunnyo, baisi. Iya kan? Ah, itu tanah kita ini. Jadi kalau ada orang Indonesia ndak makan, bapak-bapak, ndak terperhatikan oleh orang-orang nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang, maka para jemaah, berdosalah dia. "Walanabluwannakum minal khaufi wal ju'." Sudah tu alai, "Wa naqsim minal amwal." Ambo mangaji, Haji Joni, ka Kontan Singingi. A keluhan urang di sinan, "Pak Ustaz, pupuak maha, racun maha, sawit murah." Bajalan lo pikiran ambo. Sawit murah, tapi urang bali minyak maha. Kiro-kiro ado ndak nan bamain sinan? Ah, itulah nan mafia tu, Pak. Manangkok mafia tu susah. Baitu, nyo samo jo bulu tumbuah di muko, Pak. Nan manandatangani surek tu si Garambeh. Iya kan? Nan mansahkan manekan si Jangguik. Nan manandatangani ciek lai si Sunguik. Nan manjago si Jambang. Hanyo samo di muko se tumbuahnyo. Abang nangkok. Itu kini, Pak. Atu mangkonyo terjadi juga illegal logging, pembabatan hutan. Ya kan? Akibatnyo tanah longsor, banjir bandang, karano hutan lah gundul. Manangkoknyo susah, samo jo kecek ambo tadi tu. Kalau urang utan nan babulu tu, Pak, tu nyo manjago kelestarian. Nyo babuai-buai tu sinan. Jadi, nan manabangi utan tu ndak urang utan nan babulu tu doh. Urang utan nan ado galanyo insinyur. Ado galanyo doktorandes. Ah, itu nan manabangi utan. Iya kan? Ah, mako terjadilah kaum muslimin, kalau di pantai, abrasi pantai. Kalau di pegunungan terjadi banjir bandang, tanah longsor, galodo. Galodo tu ndak tangguang doh, Pak. Tanah bercampur air besar. Ndak tantu bangunan konstruksi baja dinyo doh, Pak. Nyo halau ka bawah tu. Itu. Inilah yang terjadi. Jadi, banyak pelaku-pelaku yang diangkat untuk menjadikan negeri ini makmur, tapi banyak negeri hancur. Kecuali di Indonesia, lai ndak ado cerita. Nagari awak ko urang elok-elok sajo. Supayo awak sehat, nyo kalua kartu Indonesia Sehat. Supayo awak pintar, nyo kalua kartu Indonesia Pintar. Mungkin saketek ari lai, karano sagalo lah maha, kartu Indonesia Sabar. Pemerintah awak elok. Iya kan? Nyo di lua-lua sinan urang nan tak elok. Alhamdulillah. Jadi, sabalun kartu Indonesia Sabar kalua, awak sabar. Sabab awak acok nanga pangajian. Nan ka diyakini, Pak, apo sajo nan ka dibali maha, nan maagiah rasaki awak Allah, harus yakin. Kok murahnyo nan maagiah rasaki awak? Allah. Ambo maso ketek, Pak, manyabik rumpuik untuak jawi, pai ambo ka kaki Gunuang Marapi nan di Kecamatan Canduang tu, tagak ambo sinan. Ndak ado rumah batu lah doh, Pak. Rumah urang dindiangnyo tadi, atoknyo ilalang, ko indak rumbio. Sepeda jan lai ka Honda, ndak ado di rumah. Jan lai jam, jan lai lamari, peti se ndak ado. Jadi rumah tu kosong sajo tu, ndak ado lamari, ndak ado jam. Kalau ari ka babuko bulan puaso, ah, kecek urang gaek, aniang-aniang yo awak mandanga tabuah. Tabuah tando ari ko buko. Kini lah bara ka banyaknyo urang, Pak. Di kampuang ambo tu, kampuang ambo, Pak. Pai awak kini ka kaki Gunuang Marapi tu, dicaliak ka bawah, rumah batu, jendela kaco, dindiang camin, jarajak basi. Di terasnyo ado oto, ado limo manantu, limo Honda di rumah. Sia nan kayo sabananyo? Allah. Ya kan? Kini sia nan ka diubuangi. Ya kan? Nyo jadian dek Allah ilmu ko berkembang. Ya kan? Bisa kito ubuangi jo HP, di ma sakawan tingga. Panek awak mangecek jo WA sajo. Iya kan? Kaum muslimin, HP ko banyak nan kalah, jo tukang foto kalah. Dulu kan ado tilem barol-rol awak foto mah. Kini awak mamoto tu dikirim sakali. Di HP ko nyo ubah lo apo awak, ko takicuah dinyo. Nyo ubah wajah awak, Pak. Nan lah bantuak taruang bawok ko, foto HP rancaknyo. Ya kan? Jadi lah nampak kan? Awak lah gaek ko, foto di HP, rancaknyo foto. Iya kan? Kama sia awak ka mangecek, bisa. Kawan di Amerika, bisa mangecek. Dengan syarat ado pulsa jo paket dibali. Nah, HP nan 40 juta kini tu, bali pek tu mah. Ketek, tapi ndak dibali paket, ndak ado guno tu. Ambo, ana liau sampai tadi terkesan. Ternyata di Provinsi Riau, di setiap kabupaten ada namanya gerakan subuh berjamaah. Saya yakin orang datang gerakan subuh berjamaah ini pasti tadi saindak-indaknyo adonyo salat duo rakaat sabalum kamari di rumahnyo. Atau tambah jo witir. Bapak Ibu yang terhormat, orang yang bisa salat dua rakaat sebelum datang ke masjid berjamaah, itu lebih baik dari dunia dan segala isinya. Iya kan? Apalah ka baruntuangnyo awak gerakan subuh berjamaah. Ado lo donatur-donatur maagiahan pitih untuak pambali nasi. Ado lo donatur nan maasiangan pitih untuak biaya ustaz. Iya kan? Itu ndak tangguang-tangguang. Ha. Jadi kalau sawit lah maha, ditambah lo honor ustaz tu. Nah, ini bertobat. Iya kan? Sabab nan maagiah rasaki tu Allah, nyo ganti baliak. Awak kan ndak yakin doh, kalau diagiahan pitih ko kurangnyo, indak, Pak. Kabanyakan awak mayakini itu, kalau diagiahan ka urang tu kurang pitih awak. Itu kalau kita berpikir picik. Ya kan? Makin diberikan, Allah akan makin mengganti lebih banyak dari itu. Jadi, kekurangan harta, ado nan kadai tabaka, ado nan dirampok urang, tu wa naqsim minal amwal. Iya kan? Kekurangan harta. Biaso tu kalau di kampuang, Pak. Kan ndak ado urang nanam sawit ko doh. Nyo ciek-ciek awak ko lain-lain caro batani. Di kampuang ambo ubi, lado, kacang tanah. Mungkin kok ditanam sawit ndak lo angguah. Ai, ibu-ibu, bapak-bapak, kini lah batambah modalnyo. Sabalun kito mananam bawang jo lado, lah dipetaki tanah tu, diagiah lo plastik, Pak. Apak kok jalan-jalan ka Sumatera Barat, nampak? Bara lo biaya plastik tu? Ambo tanyo dulu tu, ambo dek lah lamo di Padang. "Oh, Mak, iyo nakan. Baa mangko baagiah plastik ko nah, petak lado jo petak bawang? Awak ndak basiang lai je, rumpuik ndak iduik nyo disongkok jo plastik tu lai. Alah enteng karajo awak." Ya kan? A nan ditungguanyo tu, dek ndak tatutuik jo plastik, tatap tumbuah rumpuik. Kalau ndak disiang, labiah capek gadangnyo dari lado. Acu itu parbandiangan nan baiak jo nan buruak, Pak. Nan baiak ditanam tu ndak dirawat, ilangnyo di nan buruak. Ilalang banto gajah tu kan ndak ado gunonyo tu doh. Tapi kalau ndak dianjak, gadangnyo dari lado. Acu itu juga kita beramal ini, Pak. Hama werengnyo banyak. Iya kan? Kita beramal hama werengnyo. Pertama riya. Jadi tu ndak ado, ah. Tu sagalo biaya nan timbua dek wirid pengajian tu, ah, tu den se mambiayai. Ah, itulah hama werengnyo tu. Riya. Iya kan? Ini begitu juga amal, samo jo kito batani. Nah, a nan sabana batani tadi baa? Aturan dipupuak lah dipupuak, aturan diracun lah diracun. Jolongnyo, batangnyo gadang, dahannyo rampak, rantiangnyo rimbun. Bungonyo ijau putiah co bintang timua. Bungo jatuah putiak kalua, dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Tapi tigo kali ambiak, tibo hama wereng, mati lado tadi. Itu kalau jo jaguang, sadang babuah tibo babi. Nyo rabah batang jaguang tu sadonyo, abih buahnyo dinyo. Dituka lo jo kacang tanah, tibo lo mancik, ya kan? Atau ado kacang nan lah mambangkik, lah bakaruang-karuang, ndak talakik mambawo pulang lai, tibo lo urang maliang nyo angkek lo. Situmbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ya kan? Ah, makanya di dalam ayat tadi Allah menyuruh kita, "Innallaha ma'as sabirin." Ah, nan terjadi di nagari awak kini ko, saba se awak, minta tolong se ka Allah. Ambo ndak managahan urang demo doh, Pak. Tapi dalam Islam ndak ado konsep demo. Alasan Ustaz mangecek itu, ah, Nabi Ibrahim sudah dibaka dek Rajo Namrud, dipaliaro dek Allah, disuruah api tu dingin. Supayo nyo aman, nyo suruah ndak dek Allah mandemo Namrud tu? Indak, Pak. Engkau pindah. Ah, pindahnyo dari Irak ke Palestina. Nabi Musa jo Bani Israel ka dibunuah dek Fir'aun. Nyo suruah demo dek Allah? Indak. Kecek Allah baitu sajo. "Idzhab ila Fir'aun innahu tagha." Pailah ka Fir'aun, sampaikan ka inyo supayo tobat, nyo lah malampaui bateh. Referensi ambo apo, ya Allah? "Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsya." Sampaian ka inyo, engkau nan ka manuntun inyo untuak takuik ka ambo, kecek Allah. Supayo nyo yakin, baa, ya Allah, fa arahul ayatal kubra, paliek-an ka inyo mujizat nan ambo barian ka engkau. Ah, mujizat untuak apo? Rupo Nabi Musa ndak tahu. Engkau kan pakai tungkek tu, kecek Allah. Iyo, cek Nabi Musa. Aco engkau lapehan. Nyo latak ni Nabi Musa ka tanah tu, tungkek tu manjadi king cobra. Iya kan? Apo caliak ka Fir'aun itu? Rupo Fir'aun ko mada, Pak. Ambo mancaliak fotonyo di buku Agus Mustafa, iduangnyo bengkok. Takana di ambo ayah ambo. Urang kalau bengkok iduangnyo tu mada, dang. Patuik Fir'aun ko mada, iduangnyo bengkok. Lai sadarnyo, nyo caliakan dek Nabi Musa mukjizat Allah tu? Indak, ka nyo bunuah Nabi Musa ko. Disuruah demo dek Allah? Ndak. Dia punya pasukan 700.000 orang, lengkap dengan senjata. Kamu ndak akan mampu melawan Musa. Engkau harus hijrah ke Palestina. Hijrah ke Palestina, manyubarangi Lauik Merah, ya Allah, pai salah. Beko ambo carian jalan sinan. Ndak demo nyo suruah dek Allah tu, Pak. Sabab pamarentah ko punyo aparat, jo gas air mata se awak sansaro, apo lai jo sanapang. Iyo ndak? Ambo ndak mamatahan samangaik awak, memang di nagari awak buliah mangamukakan pandapat tu di muko umum. Tapi ambo caliak banyak tarjadi anarkis lai. Ya kan? Atau polisi ko ndak tahan atinyo lai. Pado inyo lupo, inyo gunda lah urang ko sado. Awak lah S2, ka S3 lai, sadang manyusun skripsi. Kanai lakak kuduak tu sudah tu awak disawan. A gunonyo? Jadi, ndak ada Islam, Al-Quran mengajarkan konsep demo. Iya kan? Ah, hijrah Nabi Musa ka Palestina. Nyo kaja dek Fir'aun. Tibo di tapi lauik, baka lai Allah. Tungkek engkau tu banyak gunonyo, ndak jadi ula sajo. Alakak aia lauik tu jo tungkek. Iko usaho ka Allah. Hanyo lakak aia lauik tu jo tungkek dek Nabi Musa. Turun pasang, Pak. Susuik aia lauik tu, rupo sinan dasar lauik dangkal, aia tu basibak kiri kanan. Jadi, ndak jambatan nan nyo buek dek Allah tu. Aia lauik tu susuik, nampak dasar lauik, di dasar lauik nan lah kariang tu Nabi Musa bajalan. Hanyo iriangan dek 212 Bani Israel. Tibo di balakang sinan, lapa paruiknyo, makanan ndak ado, baka ko Musa, lah bantuak digawik tupai paruik ambo je. Lapa bana je. Hanyo mintak dek Allah, turun makanan dari sarugo, manna wa salwa. Iyo dak? Ha. Jadi, Bani Israel tu pernah dulu makan makanan dari sarugo. Kini kurang aja. Ya kan? Lah tibo Nabi Musa jo Bani Israel di sabalah, tibo lo Fir'aun jo tantaranyo. Dek lauik kariang, a batampua lo dek kawan. Sikolah ujuang kesombongan raja yang menghancurkan bukan mahasiswa, tapi Allah. Ya kan? Lah salamaik Nabi Musa jo umatnyo ka sinan, masuak Fir'aun jo tantaranyo, dipatamukan aia tu samo jo tsunami di Aceh dulu. Ndak ado nan salamat doh, Pak. Sia nan maancuakan Fir'aun tu? Allah. Ndak demo mahasiswa doh. Ya kan? Berakhir kesombongannya di sana. Tapi sorang inyo tu ndak diilangan mayiknyo dek Allah, ado ditulak dek ombak ka tapi. Nyo ambiak dek urang diawetkan. Iya kan? Sampai kini ado juo. Jadi apak kalau ka mancaliak, pailah ka Mesir. Baa mumi Fir'aun tu. Jan baputa-puta di kadang ladang sawit tu, se. Apo ka sinan? Ya kan? Untuk a dek Allah tu, untuk contoh. Ini raja besar yang mengatakan dirinya Tuhan. Sekarang begini dia kata. Maka kamu jangan, tapi ndak jadi pelajaran di rajo-rajo sesudah itu doh, Pak. Ya kan? Makin mantikonyo. Fir'aun tu memang lah mati, tapi nyo kamari pindah kawannyo. Ado nan ka Amerika, ado nan ka Israel, ka nagari awak ko antahlah, ado lo Fir'aun pindah antahlah. Ini. Fir'aun nan asli ndak ado lai. Panggantinyo banyak nan maniru Fir'aun tu. Pak, ambo ingekan yo, apak sabagai warga Rokan Hulu, ado ndak hak untuak mancalonkan diri jadi bupati? Ado. Kalau apak punyo kompetensi yo, buliah. Awak hak warga negara. Bisa kito mancalonkan diri jadi gubernur? Buliah. Tapi kok sempat apak tapiliah, tirulah Nabi Sulaiman jadi rajo. Ya kan? Jan ditiru Fir'aun. Kalau Nabi Sulaiman ditiru, apak salamat. Ndak di dunia sajo, nanti masuak sarugo. Nabi Sulaiman tu, Pak, samuik se manyindianyo, anyo dangan. Nyo sindia dek samuik. "Oi kawan-kawan, ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum." Wahai semut-semut temanku, masuklah engkau ke dalam sarang sejauh-jauhnya. Karena apa? Sulaiman akan lalu dengan tentaranya. Sipatunyo sipatu basi, tainjak awak beko. Awak ketek, awak nan ketek ko nyo lanyau je dek nan gadang. Masuaklah ka dalam sarang. Kan padiah sindirannyo tu. Kok rajo kini tu hanyo siram samuik ko jo minyak tanah. Awak ketek muncuang biso, ndak tahu ang baso dek rajo. Ah, Nabi Sulaiman ndak, Pak. Apa katanya? Qala, fatabassama dhahikan. Dia tersenyum mendengar sindiran semut itu. Ah, katonyo, "An asykura ni'mataka allati an'amta alayya." Engkau memberi saya kemampuan mengerti dengan bahasa binatang. Ini suatu nikmat, ya Allah. Berilah aku waktu untuk mensyukuri ini. Dan juga untuk kedua orang tua saya. Ya kan? "Wa an a'mala salihan." Berilah saya kesempatan beramal saleh yang Engkau redai. "Wa adkhilni birahmatik." Masukkan saya ke dalam rahmat Engkau. Artinya, Nabi Sulaiman tu, Pak, nyo mangarati bahaso makhluk a se. Pak Soekarno dulu kan bisa bahaso, anam bahaso. Tu bahaso urang se. Nabi Sulaiman ndak, Pak, bahaso samuik, bahaso caciang nyo ngarati. Tu ko Nabi Sulaiman tu buruang ndak nyo kuruang doh, nyo jadian tantara angkatan udara. Bacolah dek Pak Al-Quran ko, kok utamo se. Surek An-Namlu, nan jadi angkatan udara di zaman Nabi Sulaiman tu sia? Buruang. Ketuanyo sia? Buruang hud-hud. Adik Sulaiman nan kini kan nyo kuruang buruang ko, tang tangka. Ah, kuruang tu babunyi-bunyi, sia, ci, ca, ca, cau, ci, ca, ca, cau, ci, ci, ca, cau. Hanyo itu nyo ah. Deh, bajaso nah deh mambali buruangnyo, babunyi panjang sajo. Padahal buruang tu, dek nyo urang nan punyo buruang ko ndak mangarati, manyumpahinyo tu. Iyo kan? Aden nan masuakan ka dalam sangka sapi, bini den di lua di batang kayu, kalau waang dipisahan jo bini ang bapanganang, nan ka mati jo lah ang capek je. Nah, jadi apak kalau ado nan mamaliharo buruang, baburuang-buruang tu, sudah mangaji ko lah, pian lah. Kalau merpati ndak baa doh, merpati tu kan ndak dalam sangka doh. Barana ka apak lapehan nyo baliak jo ko liak. Nah. Tapi murai batu tu jan, Pak. Lai tadanga dek Apak doh. Iko murai batu dikuruang-kuruang dalam sangka, bininyo di lua. Apak dicaraian jo bini apak, ko babini apak jalem. Ya kan? Jadi, musibah-musibah nan datang ko di negara awak, kito adok se jo saba yo, Pak. Minta tolong se awak ka Allah. Kalau ado apak nan taniayo dek kebijakan urang, mandoa se ka Allah. Urang tu nanti nyo karate dek Allah. Lamo lambek, sabab nan buruak tu dibaleh dek Allah jo nan buruak. Ndak ado, ndak ka dipadian doh, Pak. Bara urang manyusun skenario supayo nyo aman, nyo kayo. Nyo gelincirkan dek Allah, tahu jo Allah nan jadi, tahu urang banyak, tabukak rasionyo. Contohnyo jo kasus Pak Sambo tu ah. Kan hebat nan nyo manyusun tu. Nan nyo tipu tu Allah. Allah mah bisa ditipu. Ciek lai babayo, Pak. Kalau awak korupsi-korupsi, Pak, awak dipicayo jadi pamimpin, tu awak korupsi. Ado contohnyo. Nan maisok darah di tubuah awak duo, Pak. Partamo rangik atau nyamuak, kaduo kapindiang. Kapindiang tu, Pak, kan busuak darahnyo. Kalau dipiciak tu busuak, Pak. Apo ko busuak darah kapindiang tu, Ustaz? Awak basanda di kurisi rotan tu, lansuang sajo gigik. Hanyo manyuruak lai. Kalau rangik sabalun maambiak darah awak, nyo mintak lu, Pak, jo baso inyo, "Eng, eng." Dah, Uda kan tahu badan den ketek, konyo. Paruik den lapa bana. Den ambiak darah Uda saketek, yo rilaan yo, Da. Atu mangko darah nyamuak tu ndak busuak. Nyo mintak lu. Jadi urang-urang korupsi ko nanti ya, bia gubernur, bia bupati, bia asisten, asa korupsinyo bau kapindiang di akhirat. Ini. Iya kan? Jadi, jan bajabatan maabihan pitih negara, kok ndak ka batambah kas negara tu di awak, jan diabihan. Barek baban di akhirat nanti. Ndak ado urang nan tahan masuak narako doh, Pak. Jadi sabar saja menghadapi hidup. Pak, kalau dapek jadi bupati, Pak, adiak ambo pernah jadi bupati, anak mamak ambo. Bara gaji jadi, gaji ketek nyo dah. Nan gadang biaya, nan gadang tu, anu rumah tangga je, jatah rumah tangga. Bamiliar. Tu mangko amuah urang bakorban dulu untuak jadi bupati, jadi gubernur. Uang rumah tangganyo gadang. Gaji ketek. Tanyolah ka mantan-mantan bupati, Pak. Ya kan? Tu mangko acok jo nyo PCR ka diak senan walau lah pansiun, tabuang nyo, Pak. Tu nan wajar tu mah, Pak. Nan wajar ndak badoso ge nyo tu doh, pitih rumah tangga tu. Pemerintah menetapkan, hanyo tambah jo nan haram, lai urang galadi, Pak. Lah ado nan halal, nyo tambah jo nan. Karano ndak sabar. Kalau ndak sabar, kita akan hancur. Barumah tanggo ndak sabar, carai jo urang rumah. Jadi pemimpin ndak sabar, korupsi. Iya kan? Batani awak ndak sabar, maleh ati batani. Maojek awak ndak sabar, ndak dapek pitih. Iya kan? Jadi hidup ini kita hadapi dengan sabar. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah. Itu ayat yang dibaca oleh anak ambo tadi. Itu sakito bahas pagi ko kan. Alah tu mah yo panek dek lai. Ya kan? Kok ado karambia, ado katapang. Kok ado nanti ambo dipanggia, kok Pak Asisten lah ka manggia ambo ka Pekanbaru. Disesuaian jadwalnyo yo, Pak. Insya Allah ambo datang, Pak. Kok lai indak mati. Ya kan? Ambo lah lamo mandanga Masjid Al-Watan tu mah, Pak. Ya kan? Di ma beko taluang, telepon ambo kok malalui Pak Joni jadi anak ambo tu, ah. Mudah-mudahan kito batamu baliak. Kalau nan ka mambao makanan pulang, pulang. Kok ka makan basamo siko, ambo pantuni lalu. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah makanan nan taedang, jan dipaserakan sarok. Tapi nan ka mambao pulang lah ambo izinan, bapantun ambo ciek lai. Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah, jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Apailah lai. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.